Wakudubula umsintsi, amanxanxade nentengu abuka ukutshila kwengcucu. Yaphela incasa kumxhoko womdubulo womsintsi, ingcungcu yasithela. Uyabuya uphezu komkhono azokuxela ukuthwasa kwehlobo. Ngundlovana lo esizoma sizothetha emngcwabeni wakhe namhlanje. Waba nombono awabanawo. Umbono kaNdlovana wabonakala kude. Ngomoya kaThixo kwakhona umuntu osebezayo. Wathi tata uphoswayo.